Afi sia afi yi ke ʋeawo ƒo ƒu ɖo ɣeawo katã yi koa, ade dzesiwo to woƒe ɣeɖuɖuwo kple woƒe hadzidziwo kpakple woƒe ʋuwo ƒe gbeɖiɖiwo me. Dzra ɖo be nàʋuʋu ɖokuiwò aʋuʋu alime ɖe bɔbɔbɔ ƒe gbeɖiɖiwo ŋuti elabe ekpẽ kukuwo kple asiʋuiwo ɖi. Nyɔnuawo bɔbɔ heʋuʋu woƒe takuviwo le azɔlizɔzɔ tɔxɛ aɖe me. Bɔbɔbɔ hadzidzia ya nye nu yi ke koŋ eʋe dometɔwo tso eʋe me wowɔna tsɔ doa vivi ɖe nu sia nu yi ke wɔm wolea ŋuti. Bɔbɔbɔ ƒugbea nenye be ameawo tso Togo, Benin, Nigeria alo Ghana ƒe amunuto gã me hã, ne eɖo wo dome ko ase bɔbɔbɔ wòavivi nuwò. Nu megati kɔ na wò haɖe o, elabe kpɔ ɖa, ɖekakpuivi ya, ata ɖeka meli nɛ ya o, gakea agbadza ƒe gbeɖiɖi yiwo ke le ɖiɖim tso ʋu gã kple atimeʋuwo nua, ena be mete ŋu ne wòatɔ ɖe afɔ ɖeka ya dzi o, ele akpo ŋem ɖe agbadza ƒe gbeɖiɖiwo dzi. Agbadza enye aŋlɔtɔ yiwo ke tso eʋe me ƒe egbeɖiɖi alo woƒe ɣeɖuɖuwo dometɔ ɖeka. Ame yawo yi ke kpɔm nèle fifia, woƒe nuwɔna megadzi ŋɔ na wò o, elabe woaɖe atsyã vovovowo atsɔ aɖe modzaka na wò abe ale yi ke woɖee na agbogbozã teƒenɔlawo le ŋɔtie ene. Ɖee eʋeviwo aɖi tsa ayi ɖe ŋɔtsie aƒe gã me eye womaɖi tsa ade afi yi ke mía tɔgbuiwo ƒe dzɔtsoƒe yi ke nye ekpɔ gã yi ke tɔgbe agɔkɔli gbãtɔ tu helé mía tɔgbuiwo wɔ ŋutasesẽ le wo ŋuti oa? Míede, míekpɔ glitakpuia. Ke ŋkuʋuʋu ƒe nyae nye be fifia meganye tɔgbui agɔkɔli gbãtɔ ƒe ŋutasesẽ tee míegale o, ke boŋ nu yi ke ganye nublami yi ke he mí ɖe megbe le tutuɖonyawo mea ye nye matsɔke, vɔvɔ̃, alakpadada kple amenɔvitete ɖe to ɖeka mawɔmawɔ kpe ɖe eŋuti. Le eya tae eʋe fiagã tɔgbui agɔkɔli le gbɔgblɔm be, Eɖo dzi azɔ be ame sia ame nabla akpa abe ʋeviwo ene ne míadzra ɖo atu eʋe dukɔ le nyateƒe kple ɖekawɔwɔ me abe ale yi ke ko mía tɔgbuiwo wɔ ɖeka ene hewɔ aʋa be fifia míawo míehele ablɔɖe gbadzaa eme.